Zaum no ces peb mus nce kiab na. Zaum no ces mus txog lub nroog lawm na. Tab tom nqes hauv no mus rau nram hauv no, yuav mus rau nram nroog los. Tib neeg coob zuj zus tuaj lawm, lawv mas muag khoom ntau pawg lug ntawm tej ntug kev no xwb na. Pob tsheb los muaj, ho cov tsheb cav los muaj ntau na. Zaum no ces lub kiab ces mus tom hauv na. Ces peb mus no rau nram hauv no, ces yuav tsem rov qab no mus rau sab tim hauv no na. Peb nqes lawm puag nram hauv no. Kuv coj peb saib taug kev mus seb hauv lub nroog no nws ho yuav zoo li cas thiab. Mus rau nram txoj kev tshuam no seb yuav mus txog li cas rau peb saib na. Cov tuaj tuaj nram no tuaj ces tseem yuav nce tuaj mus pem kiab, tab sis rau qhov tias peb tuaj pem kiab ces peb hla lawv lub kiab kom los mus rau nram hauv no lawm. Tej no los puav leej yog kiab tib si thiab, tab sis tej no lawv muag ntawm tej ntug kev no xwb. Txog ntua ib txoj kev tshuam lawm lauj. Lawv cog tej xyoob tej ntoo no mas loj ntxoov nyo li. Qhov no yuav mus nqes rau mus rau nram teeb liab teeb ntsuab na. Zaum no ces mus txog ntua txoj kev tshuam loj na. Zaum no ces lem nws no rov qab los mus rau tom no, ces yuav mus lawm tom teeb liab teeb ntsuab. Hla no los mus rau tom no na. Zaum no ces muaj cov tsheb maj laus nws mus txoj kev no na, txoj kev loj loj no ntawd. Txog ntua teeb ntsuab na, tab sis tab tom haum yuav mus li na. Peb mus txoj ncaj ncaj no lawm pem na. Muaj cov kev tshuam txiav ntau ntau no thiab, tab sis peb mus txoj ncaj ncaj no pem hauv no. Nce mus ntau plaws lawm puag pem roob no, mam li tso ib ncig pem no rau peb tau saib saib nws ho yuav thooj li cas thiab. Vim rau qhov tias ib caij tsheb thaij ces nws tsis tshua zoo saib pes tsawg na. Tej thaum lub tsheb muaj ntsis tawv thawv thiab ces nws muaj ntsis yoj yoj na yom. Ces ua qhov no mus rau pem no rau peb sawv daws tau saib thiab. Nce yuav luag ntau roob lawm, pem no lawv ua tau ib co tsev zoo nkauj kawg nkaus nyob rau pem no, nyob rau tim tej hauv no tib si na yom. Txoj kev mas loj tiag tiag, zaum no txog no kev nkhaus na. Saib mus txog tom no seb ho yuav pom mus thoob plaws qhov twg rau peb tau saib. Ub, lawv tsis kav mus na. Pem no muaj nom na. Nom nyob pem no ces lawv muaj ib txhia ces lawv tsis kav mus, lawv nres nram no na. Nom nyob no na. Txaus ntshai kawg. Thiaj li no mus ces yuav mus rau tom tus choj lawm na. Hnub no ces tuaj mus ncig ua si, tab sis txoj kev no mas deb kawg nkaus na, ntshe yuav mus ntshe yuav tsaus ntuj li mam rov qab los txog tsev. Vim rau qhov tias zaum no ces tshav ntuj twb kub kub li lawm na, caij tsheb los yus twb hnov tshav kub li thiab os. Txog no mas nws lem rov qab yuav nkag rau pem qab choj los. Kev lem nkhaus tiag tiag tej no. Rov qab mus tshwm txoj kev loj lawm thiab lawm. Tsis tshua tau tshwm pes tsawg thiab, tsuas tshuav me me thiab mam tshwm na. Tshwm kiag ntawm lub tsheb mus mus no, cov tsheb mus mus no ntawd los. Txog qhov no mus rau pem no ces nws txog ntua lub qab choj. Mus rau tom no tib si mus na. Txog ntua txoj kev loj loj lawm, txoj no ces tuaj pub pem nroog tuaj na. Nce mus no rau pem no los. Tej no mas lawv cog xyoob cog ntoo ntsuab xiab xiab zoo nkauj kawg li. Hauv no ces txog ntua txoj kev tsheb maiv ces mus txog sab nraum no, tsheb loj ces mus txog sab hauv na. Vim rau qhov tias caij tsheb maiv xwb ces wb tsom muaj ntsis qis qis ces nws muaj ntsis khiav yoog yoog ne, muaj cov duab ntxoov ntxoo thiab ces nws khiav yoog yoog li na. Ces yus saib ces yus tsis tshua zoo saib pes tsawg na. Tab sis sawv daws zam txim thiab seb ntev tau qab saib yuav coj peb mus saib txog rau qhov twg rov qab los na. Zaum no ces nce lus ntau rau pem roob thiab na, zaum no ces rov qab nce nce toj mus rau pem roob na, rau plaws ntawm lub tsheb loj no mus rau saum no. Txog ntua saum no ces ntxeev lias rau sab tom hauv lawm los. Nqes lias rov qab mus rau puag tom hauv ko lawm na. Yuav rov qab txog lub teeb liab teeb ntsuab thiab na. Teeb liab teeb ntsuab nyob rau nram no. Zaum no ces lawv ua ib tug chaw tav kev nyob rau ntawm no, ces lawv ua lub teeb liab teeb ntsuab nyob rau nws txoj kev tshuam no. Ces lawv sau tej paib no pawg lug rau ntawm tej no. Lub teeb no tab tom liab. Xauj pem tus ncej no seb. Ob tus ncej no hais tias peb cov tsheb cav ces mus sab no xwb ces mus laib no na. Ces mus sab no ces